आकाशवाणी इम्फाल आर.के. गोरानी न पाव पाजरी अहानबदा मरुइबा पाव हक्सेल मंत्री डॉक्टर सापम रंजन हाइरी राइजर्स की मियामदा नुपीद म्यूट मिने चथब थिंगनबगी मतंग खंगनबगी तंगाई फदब लई वर्क्स मंत्री गोविंदास कोंथौजन लोसिंगबा सरकारी म्यूट कांगबु अमन ngasi जिरिबाम जिलादा पाइकलिबा साखो थोरांसिंग हकथेंगनने येंगसिनख्रे राइजर्स तंगदु लेताबा पुरनबा मुख्यमंत्री नोथुमन बिरेन बो यूनिफाइड कमांड गी सियामी ओइन हापकदबनि हाइना ख्वाइनमन इमा कैथेलगी लुंगमाई सेलुमना दाबी तौरी कांग्रेस लोसिंगबा ओक्रम इबोबिन हाइरी राइजर्स खुंदामिनरिबा पुरुपसिंगी मरक्ता थाजनबा लेत्रबदि लंदम असि चौखटपा ngamloi अमसुंग तेलंगाना विधानसभा मिकल शांति ओइने लोइसिनख्रे सादा 64 की सांगदा भोट थादनखी हक्सेल मंत्री डॉक्टर सापम रंजन हाइरी राइजर्स की मियामदा नुपीद म्यूट मिने चथब थिंगनबगी मतंग खंगनबा थौरांग क्या पाखबगी तंगाई फदब लई वाफम असिंग से इम्फाल दा पांगथोकपा नुपीद म्यूट मिने चथब थिंगनबगा मरिलेनब अवेयरनेस प्रोग्राम हकदोपगी थौरमदा डॉक्टर सापम रंजन फोंगदोखिबनी जेंडर बेस्ड वायलेंस एंड मेडिकल लीगल केयर फॉर सर्वाइवर्स विक्टिम ऑफ सेक्सुअल वायलेंस हिरम असिदा डायरेक्टर ऑफ फैमिली वेलफेयर सर्विसेज मणिपुर अमसुंग स्टेट हेल्थ सोसाइटी नेशनल हेल्थ मिशन मणिपुर न सिंधुना पांगथोकपा अवेयरनेस प्रोग्राम द हकदोपगी थौरमना डॉक्टर रंजन हाई नुपीद चथब म्यूट मिने हंथानबा सोशल वेलफेयर विभाग याउना लीगल अमसुंग हक्सेल विभागना पुनः थबक तौमिनब संगी राइजर्स की मियाम हक्सेल मियंग थमदुना मुख्यमंत्री नोथुमन बिरेन गिसिंग मखादा थौरांग कया पाइखतुना लाकली मियाम की थबक तौरब डॉक्टर सिंगनसु कथोकपगा लोइनना अनाबा सिंगी सेवा तौबियु अमसुंग अनाबगी स्टमक जेनेरिक मेडिसिन ओइना प्रेस्क्राइब तौबियु हाइनसु अपील तौखी अपील तौजरी प्लीज जेनेरिक मेडिसिन अखोई खसिजना बिरगा अखोई प्रजागी काननबैदम याइफनबैदमक्ता अखोई होनमिनसी हदनाई थमजगे दुगा अखोई गवर्नमेंट की साइड तगी इन एडिशन टू ऑल द इनिशिएटिव्स दैट्स बीइंग टेकन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की हक्सेल की तेंगबांग हैना अखोई तौबिरिबा प्रजा से यारिंगे पैसासे चंगदनबम यारिंगे अखोई होनरिबा वाखलोन अदुना अखोई इट्स अ टीम वर्क वेयर आई हैव ऑलवेज सेड दैट and intra-departmental coordination among all the nodal officers may answer that coordination is so much important. Works मंत्री गोविंदास कोथम जना लुसिंगबा सरकारी म्यूट कांगबो अमन ngasi जिरेबाम जिला दा पाकलेबा साको थोरांग सिंह हकथेंगननि येंगसिनख्रे खोंसेट अदुदा पीएचडी मंत्री एल सुसिंद्रो एमएलए सिंह अजब ओदिम थोंगाम शांति एस कुंजा किशोर अमदे केस इबोमसा याउना तोंगान विभाग के ऑफिशियल सिंह सरू याखी मंत्री गोविंदास कोंथौजमना जिरी तिपा मुक्लंबी की फिबम येंगसिनखिबगा लोइनना विद्यानगर मल्टीपर्पज स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की फिबम येंगसिनख्रे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स असि अवार्ड अपासिंग अमदी इंफ्रास्ट्रक्चर अथुबदा सागतपकी अपाम्बसु मंत्रीना फोंगदोखी जिला की इंटर विलेज रोड खरसु मंत्रीना लुसिंगबा कांगबु अदुना येंगसिनखि अमसुंग जिरिबाम जिला हेना साखतप जिला ओहेनबा खोंसेट असिदगी रिपोर्ट अमसु पिकटलगनी हाइरी राइजा से तंगदु लेताब अमा पुरंगनबा मुख्यमंत्री नोथुमन बिरेनबु यूनिफाइड कमांड के सीएम ओइना हापकदबनी हाइना ख्वाइनमन इमा कैथेलगी लुंगमाई सेलुमना दाबी तौरी मणिपुर प्रेस क्लब तंगासी पांगथोकपा पाउगी मिफम अमदा लुंगमाई सेलुक के जनरल सेक्रेटरी असेम निर्मलान हाई मुख्यमंत्री नोथुमन बिरेनना यूनिफाइड कमांड की सीएमएन ओहन बहाइबसी मियाम के खोलाव ओइसी लुंगमाई सेलुमनसु वाफम असिदा खोंफम जेन लेपले महांगना मखाताना हाई ngana raija asigi singi mafam singda asoba khongset ama satkini tawrambadu mafam ayamda satkidaba si raija sarkana thoningda ba thodo sing thoktana ba akanba section throng lakuli haibadu mayek singna takli sainada sor homba nungaite bilaina sandorokli asigi matangda raija asigi district surveillance officer sing epidemiologist amasung IDSP gi district data manager sing oiba mifam amangasi state health society national mission gi conference hall da pangthokre IDSP Manipur State की सर्विलेंस ऑफिसर सभापति ओइदोना पांगथोकपा मिफम अदुदा हक्सेल मंत्रालय लखतपा सेक्शन थरवांसिंग मतंग खंगहनखि तमेंगलोंग जिला लेबनि पांचबा असम राइफल्स ना सैनिक स्कूल दा क्लास 6 अमदे 9 दे मिंगजनबगी परीक्षा थागदबा महिरोइसिंग दमक लेमना कोचिंग क्लास थरगनी हाइरी मसी मथंग था दिसंबर 3 दगी जनवरी 10 फाव चथगनी
masigi mathakta mathang chaida pangthokadoriba Central Armed Police Force parikhagidamak physical training amasung medical screening su pangthokani hairi Imphal West amasung Thobal Jila da heng ayupung mga ding numidang pung 10 phawba curfew komthokani aduga Kaching Jila gi oinadi ayupung mga ding numidang pung 9 phawba curfew komthokani paugi marak thatna atenba break ama Chai khudingi December 1 asi malem sinba tungna World AIDS Day gi thorom pangthokna lal Malengi miyam amatto ina punna numit asida AIDS na maram oiraga laikhidraba miyoi singbu ningsingli amasung hai saibiga sagwana hingliba singidamak lepli World AIDS Day gi thoram pangthokpaga loinana aikhoisu HIV AIDS ki lantheng asida saruk yaminasi HIV haiba virus asina mipung khudimak ta sokhali masigi namkhai leite chahi dining kanglup natraga nupa nupi angang khaide masina mi amadagi amada mathang sendokpa ngam aina dom sinari HIV test tongna bagidama aina dombu singnari kondom sisina bagidama aina dombu singnari nasabu HIV dai kanjanaba Manipuri macha ama oina be an agent of change with love spread love not the virus tabiriba pawasi akas bani Imphal dagini Singtam Jukto Front United Front Sem Kibagi Humdra Tare Chubaning Sing Thorongasi Pangthokre Thoromaju Communist Party of India CPI Manipur State Council Sinduna High School Police Land Lab MG Holder Raisa Asigi Tongan Purpsing Losing Basing Yauna Pangthoki Thoromadu Gamari Lenena CPI Manipur State Council Hanagi State Secretary Dr. Moyangthem Narana Akas Bani Imphal Ibau Kangpu the High Raisa asigi sing amdi tam ani marakta khaibung tarakpa yabagi phibam lakpa matam ing kumja lising amaga sama pani phut taret ki ngasi gi namit asida hizam irabona lusing duna sing amdi tam gi lusing basing oiba mi pham ama MD holder pangthok tuna sing tam United Front ase sem khibani Raisa asigi hausi oiribe phibam masta United Front sem khibagi maram adu nahuna na ningseng bagi tangai fadaba laibana ngasi gi tharomasi pangthok pani haiki ngasi gi thormatu da sungsin nabra dol tara gi mute singsu saruk ya ki maduda Congress losing okram ibo biso saruk ya ki bgaloina na magna hai Raisa asida khundaminari ba phurup singi marakta amaga nusi nadraba amadi thaja nadraba dilamdamasi saukhatpa purokpa kaidangoi dangam loi sing tam pulaga Manipur oiribani maramaduna ekhoi masel amaga nungsi sanana lemineduna saukhatpa Raisa amasung ohen bahaibasi tangai fade Sri Ibo Bina Makatan Hai Congress amadi masiga sanminari barashti dol singna Manipur ki apun bigi saktam kai ba yaro haiba wapam asi sapsan lepli Manipur ki apun bigi saktam kanana bagi damak thawai phawba thana ba sem saduna lei haina phongdo ki 1947 na si making na benta sumsa law ki mo ito Manipur ki apun bigi saktam kai ba yaro si madudagi na si 76 complete madudagi hona Jamila Bona. Lawil Gamar, Little Gamar, the Singapore, Lawil Yawi. I don't know if she's under the little Singa Amanate, Tana Amanate. Quite putting up when we are Ship Sena Manipur Pradesh na Haidi, Tataret Helaba Manipur House or Batang Dulai Tata, Pimasi, Tunkoba Toxil Amagaloin and Lucian Bagi, Tangai for the Balade. Imphal babu parada leba dolgi office ta pangthokpa paugi mifam amada dolgi president M Tombin Hai Manipur sarkar handa pangthokka doriba Manipur Vidhan Sabha gi ningtham mifam da hauji oiriba tangdu laita da bagi phibam asi matang da kumna khana bagi tangai fadaba du leire magna hai rajya dal sing lusing basing Delhi da chatuna kendra gi lusing basing unaduna irang asi warishin prongna bhonasi Sri Tombin Hai kanaguma kaluk amana makoina pama dabi tawbada karisu akai balaite adumoinamak maduna misimina yum kai mai thaduna mangan tahanba haibadudi kaidongda su yaba ngamloi Sri Tombin Hai Manipur ki apun mi saktam ngang na bohana bada amat oina punna sagut minarasi magna hai ngarang ni Delhi tampak ki lalhulup amaga kendram su rajya sarkar ga santi ki wari ki sahi tawna khib adu taramna oi Manipur based tauba political party punamak amuktung aikoi phaminadana rajniti ki oiba khenaba punamak hundongnaraga aikoi center da satana aikoi iramda masibu kanana honabada punna center ki leader singda memorandum adu submit tauba matam oire haina I thamjage
Manipur ki lahlur amaga Bharat Sarkar ngarang santi wari sananaba sahi taunukhiba asina raija asida tangdu laitaba purakani haibigi thajaba lei haina Federation of Civil Society Folks ngle pangna hairi wangkai dilaiba makhoi office da pangtho pawgi mifam amada lup asigi president TS Manihan hai santi wari sanaba khoyek pina kiba asi folks na taramna okli lan khaktana warishan puraklo haiba wakalon asi aikoi pumna makta leiduna santi wari sabada puna sagat minasi Raija aski miyam ima sing amasung tongan belup sing nasu santi wari sab asi mai pangnaba angamba thakta hona minesi haina su apil tauri Raija asta thoke be hingsa yoba thodo singi manung channa kwa khathe thono jom lekai da nupi ama sakang da basing halam kiba thodo aduga mari leinana CBI na lekai adu da hanjin wahang pangsa thabana miyam da khudong sa thaba kya tho helle ngasi pangtho pawgi mifam amada kwa khathe thono jom lekai makha nupi khud ke president thongam kombirein hai Thokiba laibak thiba thodu adu kanana toromun haibudu lekai eski miyamna khangba leite maram aduna thodu adu lekai esiga mai leine de makhatana lekai est aki akhang pibigon haina apil tauri Waqf Board Manipur haukiba sahi January da tonga tamar oja amadi atei famsing launaba notification thoktana miyam dagi fongi mamal oina senfam chauna khongot khraba matungda Manipur Sarkar gi Secretary Minority Affairs na notification adu kalthat khibadi thabak sing adu laudre amasung selso handoktre haina Islamic Development Council Manipur na pende phungdorakli Mukhyamantri de iba cherol amada council asigi president na wathok asida senari ba Waqf Board Manipur gi daita leiba sing mathak ain gi oiba thabak lakhut pina ba taksilli Imphal da phongba nung thil gi paukse Imphal Times ki anu basai calendar ngasi phongkre Manipur Press Club da pangthoba thorum amada amju gi president Vijay Kalsung Tabam EGM gi president Khogendra Khomdram amde paukse as ki publisher IBM Khumana calendar adu phongkhibani Akashbani Imphal da gi pau tabiri Telangana da Vidhan Sabha Mikhal ngasi sada humphumari sang da botha da neki Vidhan Sabha kendra sam nga 38 da ayuk pung 3 tagi botha da na ba hauraga nungthil pumanga da santi oine loisin ki adumai nabak lepung extremism na sogal ba Vidhan Sabha kendra 32 da di nungthil pung mari da botha da loisin ki Mukhyamantri Chandrasekhar Rao na Gazwell kendra gi Janta Mada kada botha da ki BRSS working president K Taraka Rama Rao na Hyderabad ta aduga Raija adu Congress President Revanth Reddy na Kodangal da botha da ki Mikhal asi santi oina amde niyam sumna pangthok payana na ba Raija asta security gi akan ba session throng lokhat ki botha da boloi khibolo ne na mirep lising ahunga chaman phudra gi mare bak EVM da chajum namduna thamkhre Mikhal asta mapung eba lamba de Mukhyamantri K Chandrasekhar Rao no lusing ba Bharat Rashtra Samiti BRS Congress amasung Bharatiya Janata Party BJP oiri BRSS na sit cham ngatra mapan makta mirep thagat ki sit yenabada yana khiba matung ina BJP na sit cham ngatra ma thoida amasung basiga jungsin nariba dol na sit Nepal da Mikhal thengne ki Congress ke jungsin nariba dol CPIM na sit amada Mikhal thengne ki Asad Uddin Awaisina lusing ba AIMIM na sahar ge sit mapan da mirep thagat ki Bahujan Samaj Party na kendra sam nga taruk ta Mikhal thegat thi Pradhanmantri Narendra Modi na ngasi Pradhanmantri Mahila Kisan Drone Kendra Video Conferencing Khutang da hawdokre hawji chathariba Viksit Bharat Sankalp Jatra asigi makhada Pradhan Mantri na ngasi virtual oina Kendra Sarkar yaipa thorang sing kanaba phanglaba mioi singa wari sanakhi boloina na Mahila Kisan Drone Kendra hawdokhibani thorang asigi makhada drone technology bu nupi singna makhoi hingna bi lambi thibda sijinaba ngamanaba Women Self Help Group singda drone phangangani Lagliba sahi ahumasta Women Self Help Group singda drone lising tra manga pigani drone paiba maso sina bagi matang da nupi singda tangai phadaba training su pigani tharong asina lawu singo bagi thabakta technology sina bada pung thagot kani haujik aroi bada maro pau amu hana haksel mate Dr Sapam Ranjan hairi Raija asigi miyam da nupi de mine chathaba thingna bagi matang da khangan bagi tangai phadaba lei Works Mantri Govindas Konthajon lusingba Sarkar imhut kangbu amana ngasi Jiribam Jirata Pakili Basako Thorang Singh Hakting Nana Yang Sin Kre. Raija Asta Tangulai Taba Purangaba Mukhyamantri Nothoman Birenbu Unified Command Gi Siamen and Hapkadabani Haina, Koyan Ben Ima Kaithel Gi Lukmai Selumna Davi Tauri. Congress Losingba Okram Ibobina Hairi, Raija Asta Kundamina Riba Purup Singh Marakta Tajanaba Trabadi Lamdamasi, Saukat Pangam Loy, Amasung, Telangana Vidhan Sabha Mikhal Santi Unelusin Kre, Sada, Umphumari Ki Sangda Botha Danaki, Paulo Izari.